Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ leh hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo huˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ htaꞈ ca yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve geh ngaˬ k'ai leh, liꞈ ehˉ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ leh caˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ paw awˬ hk'aw lo hk'a kaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve, na sha ve, maˇ na sha ve k'oˆ ve chi aꞈ, suhˉ jehˬ laˇ paˍ chi awˬ naˍ paw hk'aˬ ma kaˇ g'a kaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve, na sha ve, maˇ na sha ve, daꞈ ve, cawˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui kaˇ ve teˇ hpaˍ chi nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ gaˬ tuˬ loˍ ve law. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a caˇ keu ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw mehˬ aˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na mehˬ ve laˇ, awˬ bon cawˬ ve laˇ, maˇ cawˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ fuiˍ pehˍ laˇ paˍ chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ fuiˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a caˇ keu ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ fuiˉ k'oˍ haꞈ yuˬ laˇ k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ k'aˇ te laˇ k'o, caˇ mehˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la k'o, naˍ paw g'a kaˇ k'o, nyi ma shiˍ chi lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw caˇ keu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw gaˬ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, ngaˬ hui geh lo maˇ k'awꞈ k'awꞈ la, yawˇ geh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ nehˆ la piˇ leh, mvuhˇ naw ma lo ce la ve vaˇ meu leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la piˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ huˍ ve hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ g'a tawˆ-e k'o, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ teꞈ chiˉ te leh ngaˬ geh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la tehꞈ, maˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ a ve law. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˍ paw kaˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma jawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ caˇ ve hk'e caˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma hpehꞈ tawˆ la-oˬ le. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 3, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 8 leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ ca yuˬ-e tuˬ k'oˆ laˇ leh, ca yuˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ yuˬ leh caˇ-oˆ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ mehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yoˇhanˬ kaꞈ k'ai leh ca yuˬ-e leh caˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw mehˍ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ, jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ, tawˇ laiˉ hkawˇ yaw leh g'a k'oˆ piˇ tuˬ, g'a yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn chi, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ mehˍ piˇ lawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ ve, k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ mehˍ ve hk'a shuˍ, uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma sha ve maˇ sha ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, g'a caˇ htaˇ, hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve leh ngaˬ hui caˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tawˆ la ve ceh ceh, tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ shaꞈ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ poˬ htaꞈ ngaˬ hui na k'o, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ heuˆ a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma pai ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh ngaˬ hui caˇ leh, awˬ hk'aw lo gaˬ leh ngaˬ hui awˬ pon hk'aˇ jaˇ ve, hpehꞈ haˍ jaˇ ve, chehˇ haˍ jaˇ ve, chehˇ haˍ chehˇ chawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'awꞈ pai ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ mehˍ leh, uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˇ tcuh laˇ ve oˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, maˇ cawˇ ve cawˇ laˇ tuˬ, maˇ daꞈ ve daꞈ la tuˬ, daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22, 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hiˉ hk'awꞈ e hk'e htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ aˉ yaˇ taˍ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ puˍ Maˍnaˍsheˍ 55 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve, yawˇ ve awˬ pa Aˍmonˍ nyiˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ aˉ laˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha laiˉ ceuˬ ve shaˉ hoꞈ teh ve, hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ laiˉ maˬ tuˉ taˇ kuiˬ te teh ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu teˇ hpaˍ tuˉ taˇ kuiˬ te teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ ce k'ai leh, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Zeˍhpaˍneˆ liꞈ, Zeˍhpaˍneˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 1 g'aw nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon yehˬ k'awꞈ gu a te ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo hpfuhˆ mawˬ ve, ngaˬ ve hkawˇ a maˇ na ve, ngaˬ ciˍ yaˍ tuˬ ve, nawˬ shu ca bawˆ la tuˬ ve, shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, nawˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍsaˍkiˆ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Heˍsaˍkiˆ maˇ heˆ, Yawˇshiˆ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw yawˇ hui yawˇ awˬ to yawˇ aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh mehˆ htuˉ peu hpa veuꞈ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Bon yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve te luˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa htaˇ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ ve, Hiˉnoˍ lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ puˍ Maˍnaˍsheˍ te taiˉ ve yaˇ ehˉ htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ ve, maˇ cawˇ ve pawˆ oˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ suh taˍ ve awˬ g'awˇ ku duˇ tuˬ leh tuˬ hpfuhˇ lonˉ te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ duˇ paˆ leh, oˇ kaˬ lo ve awˬ g'awˇ ku hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ lehˬ Keˍnruˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ baˬ ve, k'oˆ gaˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo taˍ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh, nawˬ awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ kawˆ leh ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, nawˬ ve awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maˇ te luˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ co-e htaˇ ceh te taˉ jaw ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ mawˬ a laˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw jawˬ a laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, g'a te luˬ ve yoˬ, g'a te baˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ Yoˇshiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ co a caˇ tuˬ caˇ keu leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yoˇshiˆ te ve hk'e le, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ ve maˇ te tawˆ la ve ceh ceh, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'aw hk'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ juˇ pawˍ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ geh lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve, yawˇ yaˇ hk'a shuˍ yawˇ haꞈ leh hk'a leh caˍ leh hk'a leh taw leh yawˇ ve yaˇ miˇ hk'a shuˍ shawˍ taˍ ve. Teˇ nyi htaˇ paw sha ve chaw geh hkehˉ chaw laˬ htaˇ, paw sha paˍ chi yawˇ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ yuˬ leh hkehˉ chaw a maˇ tiˇ caˍ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve chaw ve yawˬ ehˉ yuˬ leh tiˇ caˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, chi hk'e ve ngaˬ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a cawˬ. Yawˇ teˇ pun te awˉ pun g'a yawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpaˇ a shu le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi ve maˇ g'a cawˬ tehꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve, Chi ve awˬ jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Sawˉluꞈ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, Sawˉluꞈ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, maˇ lawꞈ sheˍ k'o nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve. Hk'e kaꞈ nawˬ hk'a leh, nawˬ ve maˍ poˍ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tuˬ nawˬ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ nawˬ heuˆ ve, chi pa taw paw la ve yaˇ chi kaꞈ suh tuˬ ve, nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve te teˇ hpaˍ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve, nawˬ lehˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo kanˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ kuiˬ lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ geh lo gaˬ la ve, Ngaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ te hpehꞈ leh ngaˬ te keunˍ leh ngaˬ te cawˇ leh ngaˬ te ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co chi teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o, ngaˬ htaꞈ maˇ te yaꞈ laˇ jaw tehꞈ G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ chehˇ, nyi ma taˇ heh chehˇ, shu kaꞈ te mawˬ, shu kaꞈ caˇ mawˬ, shu nehˉ te mawˬ taˇ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a kaˇ k'o, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve chi hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ pawˆ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi teˇ pawˆ nawˬ naˬ ve maˇ na-e taˍ-oˬ. G'a suh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ a shu jawˇmawˇ te tuˬ ve, a shu te tuˬ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ gu teh-aˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Heˍsaˍkiˆ chi dawˇ haˍ jaˇ leh, yawˇ ve meh htuˉ pui hpa k'awꞈ veuꞈ deh leh g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve kanˉ tiˉ te ve, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ te-aˉ ve, a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ awˬ hk'e k'oˆ-a leh hawˉ yehˬ hk'aw tawˆ-e te ve teˇ hkui G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ leh, k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ yawˇ G'uiˬsha kaˇ-oˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo loꞈ la gaˬ la ve lehˬ, mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ keu-a ve caˇ tuˬ hk'a shuˍ mehˬ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peˍ hk'aw hk'anˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma pa ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ, bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a htaˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ gu pa g'a-oˬ le. Maˇ pa k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkunˉ awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ ve teˇ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ k'o, chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Taˇ caˇ mehˬ k'oˆ ve, caˇ k'o g'a suh la mehˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gaˬ la ve. Yawˇ geh lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ leuˇ leh caˇ ve pa taw, venˇbaˆ g'a hpehꞈ la ve le. Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ e ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 1 le leh 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Saˍmo-eˍlaˆ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ te tuˬ nawˬ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi beuꞈ kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ na sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˍjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chi beuꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui chi beuꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw hui geh ca bawˆ e loˬ. Yawˇ hui hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ-oˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh taˉ. Hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ, nuˇ, yawˬ, kaˍlaˍ-oˇ leh piˉ laˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˇ tiˇ pehˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Sawˉluꞈ geh gaˬ la ve, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw chi ca bawˆ la ca te luˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haˉ ca te luˬ-e, venˇ g'aꞈ te luˬ, mawˇ hk'a peu-eˬ te luˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh, ceˇ caˬ teˇ maˬ kaꞈ taˇ teh, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Sawˉluꞈ chi maꞈ ca bawˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chu jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve k'o, jawˇmawˇ gaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh k'awꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le. Na yuˬ ve htaꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ neˇ piˇ pfuhˍ ve chaw hk'e taw venˇbaˆ uiˍ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htawˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e taw venˇbaˆ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a lehˬ gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ Sawˉluꞈ yawˇ maˇ na yuˬ htaˇ, naˍ manˇ pfuhˍ piˇ a leh jawˇmawˇ taˍ te a ve teˇ yanˇ ceh tiˉ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ bawˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co, yawˇ ve nyi ma maˇ dawˇ sha, maˇ gaˇ sha, maˇ ha lehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi haˉ teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la awˬ k'o, tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ na yuˬ ve maˇ heˆ leh maˇ na yuˬ k'oˆ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 16 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, kuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ ca na la Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ e ne, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le, nawˬ pa e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ te lehˬ, haˉ chaw haˉ paˇ taˇ te, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, shu a taˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ shu yehˬ taˇ sheˉ lai, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ taˇ hkanˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ k'awꞈ biˇ la gaˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haw baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'a suhˍ laˇ-oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaˇ nehˬ chi haꞈ yuˬ maˇ g'a leh k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a cawˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a hk'e le yawˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a piˇ cawˬ ve hk'a jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te gaˇ, ngaˬ hui ve tanˇ ve luˬ ve piˇ ve maˇ te gaˇ ve yaꞈ sheh yaˇ nehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, maˇ na yuˬ gaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ htaˇ, Sawˉluꞈ hk'a shuˍ sheˉ lai ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon maˇ hpehꞈ tawˆ la, awˬ bon maˇ hpehꞈ tawˆ la. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ tehˬ awˬ na g'a pa k'ai ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ 19 te leh 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 te leh 22 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh g'a kaˇ peuˬ k'o, taꞈ iˉ chehˇ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'aw nawˬ gu leh taꞈ iˉ chehˇ aꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ shu htaꞈ g'a k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve. Yaꞈ sheh peuˬ maˍ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ geh lo tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ htaꞈ yaw leh g'a k'oˆ piˇ tuˬ cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ tuˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ htaꞈ tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˆ paˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui kaꞈ hkanˍ yuˬ leh, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ 23, 29 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ aˬ miˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ k'oˆ ve chaw toꞈ baˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ ve, shi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ piˇ htaˇ maˇ daꞈ ve toꞈ baˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ cawˬ taˉ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ keh lawˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te laˇ ve chi ngaˬ hui kaꞈ g'a leh, shu htaꞈ kaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nyi tuˬ ve mehˆ g'uˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi piˇ-a k'o, a shu yawˇ awˬ to cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve ceˇ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o, ngaˬ hui chi daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve laˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve laˇ, fuiˍ pehˍ leh k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chaw ti keu-a k'o, yeˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ na k'o luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, na yuˬ ve chaw k'o, daꞈ leh awˬ bon cawˬ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, iˉ kaˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'o chaw maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 119 ka naˉ 105 yaꞈ sheh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ aˬ miˍ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a ve. Ca taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo toˇ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ chehˇ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chi meh awˬ tawehˉ 72, 19 pawˆ biˇ ve awˬ tawehˉ 10 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hpu aꞈ kehˉ shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tcuh laˇ ve, hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 19 pawˆ biˇ ve chi meh awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ mehˬ tcuh laˇ ve, awˬ fuiˉ htaꞈ kaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ leh, awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pehˇ g'uiˬ htaꞈ shawˍ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ, ciˬ g'uiˬ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ leh ceˬ g'uiˬ aꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'aw lo awˬ cehˬ teˇ hpaˍ yeˬ tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Heˍbrehˇ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. tcuhˆ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma leh co ha htaꞈ juˇ pawˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 17 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ aˉ htaw hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ awˬ to mawꞈ k'aw yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ, aˬ sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ yaw laˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ nyi bon k'aw jaw hk'oˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te tu chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve laꞈ sheh leh naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ taˍ leh, nawˬ hui ve yehˬ miˉ leh taˍ meuˍ hpeꞈ teˇ hpaˍ htawˇ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ, kanˉ te htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 103 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htawˇ, maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw lehˬ, naˍ paw g'a kaˇ leh nyi ma hk'aw maˇ hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ, mawꞈ k'aw caˇ mehˍ leh uˉ peˍ hk'aw maˇ hawˍ leh, aˉ k'aꞈ lo ve hpeꞈ ve hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, mawꞈ k'aw hk'aw caˇ leh mehˍ jaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ na yuˬ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw caˇ mehˍ ve tiˉ maˇ heˆ, naˍ paw na sha tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi dawˇ nyi shawˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.